بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sertennman, tou grander, tou eloz, li apartenir selman a Allahu Jalla wa Ala, selwi ki par so lord e so faver, nou finn zwenn azordi dan enn de bann meyer plas ki ena lor sa later la, enn de bann plas ki Allah pli kontan pou ki nou aprann konsernan din Allah, se dan so masjid, dan so lamezon. Chers frères et sœurs en islam, size ki avek nou pou se swar, se kelke bann mwayin, kelke bann aksion, bann ibadat ki mo fer, an retour, atraver sa bann ibadat la, Allahu Jalla wa Ala, li efas, li fer expiasion de mo bann pese. Nou poz enn kestion, kisannla parmi nou pa ti oule, pa ti kontan ki le vre Kreater divin, Rabbul Alamin, pardonn so bann pese? Exsepte pou enn mizilman ki intelizan, nou tou ti pou kontan, ti oule ki Allahu Jalla wa Ala, li pardonn, li efas nou bann pese ki nou pe fer lor sa later la, afin ki, kan nou prezant devan Rabbul Alamin, nou prezant devan li avek enn dosie ki prop. Premie fason, premie ibada, premie aksion, seki avek nou pou se swar, kan nou fer li, an retour, Rabbul Alamin, li efas, li pardonn bann pese ki mo finn komet. Avan nou kontigne, nou fer resortir enn pwin ki tre inportan. Se kwa? Se ke bann ayat Koran, bann hadith ki fer nou kone Allah li pardonn bann pese, sa fer referans a bann ti pese ki mo fer. Sa fer referans a bann ti pese ki nou komet. Me, kanta bann gran pese ki enn serviter li fer, li arive fer bann gran pese, sa li nesesit tawba. Sa li nesesit tawba. Nou pa pou al liste enn par enn, non, pa sa nou size. Par exanp, afin ki mo konpran li, enn personn ki konsom labwason alkolik, se enn gran pese, sa li bizin fer tawba lor sa aksion. Enn personn ki li tranpe dan lintere, sa personn la, sertennman, li pe komet enn gran pese ki merit enn gran pinision, si li mor lor la, li pa'nn resi fer tawba. Alor sa personn la, dan sa ka la, bann gran pese, sa li nesesit ki lapersonn, lindividi, li fer tawba. Nou kontigne dan nou size, premie aksion, premie mwayin atraver lekel li Allah li fer expiasion de nou bann pese, se mintenir, tini ferm lor tawhidullah azza wa jal, linisite d'Allah avek lasinserite. Ninport ki kiksoz ki ariv nou, mes chers frères en islam, kontign tini ferm, mintenir lor linisite d'Allah. Dan Koran, Rabbul Alamin li dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Li Allah, li finn kre djinn e li finn kre imin, insan, poukwa? Pou kel rezon? Afin ki nou fer ladorasion Allah sel. Tawhidullah, chers frères en islam, Nou pa la pou al liste e explik an detay bann brans tawhid, aqsam tawhid. Nou dir li tawhid rububiyya, tawhid uluhiyya, avek tawhid asmaullah wa sifat. Nou pa la pou al explik sa. Me kan nou rezim letou, nou fer enn summary, tawhid se kwa? Se ki mo ador Allah tousel, a okenn moman mo pa fer shirk avek Allah. Mo fer namaz pou kisannla? Zis pou Allah. Mo demann dua avek kisannla? Zis avek Allah. Mo fer zikrullah, mo fer lektir Quran, mo tir sadaqa, mo donn dimoun manze, bwar. Pou kisannla? Zis pou fer Allah plezir. Tou bann ibadat ki Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou fer, nou fer tou sa bann ibadat la, nou diriz tou sa bann ibadat la ver Allahu Jalla wa Ala, ver Allah sel. Se sa at-tawhid. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Tirmizi, li dir nou ki Allahu Jalla wa Ala finn dir, Allah finn dir. Ki Allah finn dir? Li dir, "Ya ibna Adam, o zanfan Adam alayhi salam." Hadis la kontigne, li dir nou, "Innaka law ataytani bi qurabil ardi khataya." Li dir nou koumsa, o zanfan Adam alayhi salam, Allah pe koz avek nou, li dir nou, si to vinn kot mwa avek lemond ranpli avek pese, enn personn ki'nn fer boukou pese lor sa later la, li'nn dezobeir Allah boukou. Kouma nou dir dan nou langaz, pese barbote avek li, barbote, li tranpe dan pese. Si li prezant devan Allah dan enn leta parey, Rabbul Alamin li dir, "Thumma laqitani la tushriku bi shay'a," e to finn zwenn, to'nn prezant devan mwa Allah, san asosie kikenn avek mwa. Wi, to ena boukou pese. To'nn fer boukou pese dan to vivan. Me selman kan to pe prezant devan Allah, ki ena avek twa? Zame to'nn asosie enn kikenn avek Allah. To pa'nn met enn partner avek Allah. To pa finn, mo pa finn partaz Allah so divinite. Drwa ki Allah merite, mo'nn donn li tou so drwa. Mem tigit sa dimoun la inn fer dan so vivan, me selman li'nn rekonet ki ena enn sel Allah, li finn ador Allah sel, li pa'nn fer shirk zame avek Allah. Li prezant devan Allah avek pese, barbote ranpli avek li, lemond pese pe dir la. Se pese la, nou kapav dir, pran depi lor latet ziska lor lipie, li ranpli ar pese. Me selman li pa'nn fer shirk avek Allah. Enn lemond pese pe vini, akote ar li ena so tawhid. Ena tawhid. De la, Rabbul Alamin, Allah li dir, "La ataytuka bi qurabiha maghfira." Li dir koumsa, mo pou vinn kot twa avek lemond ranpli avek pardon. Subhanallah. La ilaha illallah. Extraordiner sa. Ki sa dimoun la inn fer? Pe koz la, pe gran, gran kas pou al fer haj, oumra, pa pe koz sa. Zis sete enn personn, li kapav enn misie ou enn madam ki ena iman, dan so vivan, li aksepte enn gounegar, li'nn fer boukou pese. Konsiaman ou inkonsiaman, li'nn fer boukou pese. Me selman, ofon de li, li kone ena enn sel Allah, enn sel vre Bondie, se limem Allah. Li pa'nn met asosie avek Allah. Mem enn tigit ibadat ki li'nn fer, se pa zis zour Jouma li'nn vinn masjid, selman li'nn kone li ena enn sel Allah, zame li'nn al fer koumsa devan enn kreatir. Mem tigit, mem enn fwa dan so lavi li'nn lev sa, li lev sa zis avek Allah. Sa personn la, mes chers frères en islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki finn pli konn Allah, selwi ki koz par wahi, non pli par so pasion, li dir nou ki Allah inn dir, mo pou vinn kot twa avek lemond ranpli avek pardon. La, to'nn vinn avek enn lemond pese, twa. Mwa, mo vinn avek enn lemonn pardon anver twa. Kifer, kifer? Parski to lor tawhid, to lor linisite d'Allah. Sa hadith la montre nou linportans, valer de seki apel tawhid, linisite d'Allah. Ser frer, ser an Islam, ariv seki ariv dan nou lavi, ador Allah tousel. Zame fer shirk avek Allah. Zame, zame, zame nou al demann enn kreatir, nou fer dwa avek enn kreatir, ki li swa vivan ou mor. Zame. Mem tigit ibadat nou pe fer. Kan pe dir tigit ibadat, pa pe dir dan sink faraz, fer zis de la. Sa sink la, nou pe kont tigit la. Sa sink faraz la, mem enn tigit Koran mo lir, enn tigit dwa mo fer, fer li zis pou Allahu Jalla wa Ala. Me ser frer, ser an Islam, pran li lor mwa, antan enn papa dan enn lakaz, mo'nn gagn zanfan, alhamdulillah, Allah donn mwa enn garson oubien enn fi, enn bout baba. Hein? Mo'nn okip li dan zanfan. Kan li leve aswar, li plore, mo pran li, mo fer dile, mo fer li bwar, mo sanz so linz, mo travay dir, mo aste so legim, mo amenn li kot so pediat, mo aste so kous, mo aste so dile, mo pas farmasi, mo pran tou so bann medsinn, mo amenn li, mo donn li. Mo al aste so linz, mo aksepte mwa, mo met enn per soulie sak 2 an, seki nef. Mo pa aste linz pou mwa. Mo aksepte manz lapo kiwi, selman mo donn li kiwi manze. Telman mo kontan mo zanfan. Ki mo pa fer pou li? Sa piti la, kouma vinn gran, li kree enn lot papa la. Kouma mo pou santi mwa? Sa leker la ki arive, desire. Kifer? Lakoz ki li pa'nn donn mwa manze, akoz sa ki mo leker inn desire? Non. Mo'nn dir li fer enn travay pou mwa, li'nn refize. Akoz sa ki mo leker inn desire? Non. Li'nn zis dir enn parol, li'nn kree enn lot papa. Li pa'nn donn mwa sa hak la, sa daraja la. Eski pa mo tousel ki merit sa daraja papa la, so papa? Mwa, mo enn insan, mo bles sa kantite la. Sa leker la segne. Aster Rabbul Alamin, li pli kontan mwa ki mo mama, papa, ki zot tou. Li donn mwa manze, bwar, li fer mwa trouve, li fer mwa tande, li fer mwa koze. Li donn mwa travay, donn mwa loksizenn, pena pou peye sa. Li fer mwa trouv kler, pena pou peye. Li fer mwa tande, pena pou peye. Se li ki donn mwa tou kiksoz, se zis Allah. Mo partaz so drwa. Mo donn sa enn insan kouma mwa. Ki kalite ankoler, Allah pa pou ankoler. Se sa mem pli gran pese ki existe lor sa later la. Ki pese? Fer shirk avek Allah. Demin, si nou trouv enn frer pe demann enn lot apar Allah, pas li lemesaz, dir li pa fer sa, ador Allah tousel. Si li'nn konpran, alhamdulillah, li pa'nn konpran, gidans pa dan nou lame. Gidans pa dan nou lame. Me at least, nou'nn pas li enn mesaz pou ador Allah tousel. Kapav zis atraver sa parol la, Allah pardonn mwa, met mwa dan Jannat. Parski mo'nn fer sa dimoun la rekonet to Kreater, demann to Kreater, pa demann kreatir. Sa se linportans tawhid. Mintnan, frer e ser an Islam, sa se leson dan sa hadith la. Mintnan, si enn lot dimoun, li swiv so hawa, so pasion, li dir, isi, mo fer enn montagn, enn lemonn pese. Me selman mo ador Allah tousel, mo kone ki ena enn sel Allah, li merit tou adorasion. Lezour di Qiyama, kan mo prezant devan li, li pou vinn avek enn lemonn pardon devan mwa. Alor ki li fer? Li fer ninport ki pese ki anvi. Enn fwa li lor tawhid. La, se enn dimoun ki pe zwe avek din Allah. Se enn personn ki pe zwe avek din Allah. Vedir li kone Allah pou vinn ver li avek enn lemonn pardon. Li kone, alhamdulillah, li lor tawhid, li gagn lemesaz, li grandi dan enn fami tawhid. Mintnan ki li fer? Li koumans fer ninport ki pese li. Parski li kone napa Yawmul Qiyama, Allah pou vinn ver li avek enn lemonn pardon. Sa se enn dimoun, li pran so sans kont Allah, si li pe badine, li pe zwe avek din Allahu Jalla wa Ala. Lot aksion ki kan mo fer li, mo merit pardon Allah, se ser lame avek le mizilman. Kouma dan nou langaz, nou dir donn kom, shake hands. Se pa enn pratik, enn koutim de nou bann anset ki nou pe swiv, non. Se pa pratik vie dimoun sa, me se lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou nou. Dan enn hadith ki trouv dan Abu Daoud, dedan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Ma min muslimayni yaltaqiyan fayatasafahan." Li dir nou koumsa, pena de mizilman ki zot zwenn e zot ser lame, zot shake hands, zot donn lame, ki arive, ki so rekonpans? Li dir nou, "Illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Li dir nou, exsepte ki Allah, li pardonn lede, li pardonn sa de mizilman la avan ki zot separe. Subhanallah. Nou donn lame. Konbien li pran sa? Kelke segonn. Avan sa lame la separe, Rabbul Alamin, li pardonn sa mizilman la. Mwa, misie, mo zwenn enn frer ki ena iman, mo fer li, mo dir li, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Mo donn li lame. Avan mo separe avek sa frer la, Rabbul Alamin, li pardonn mwa. Kisannla ki'nn dir sa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem enn ser, li zwenn enn ser ki ena iman, li fer li salam avek enn sourir, li donn li lame, li ser so lame, avan sa de ser la, zot separe, ki arive, Allahu Jalla wa Ala, li pardonn sa de la. E kouma nou dir bien, enn frer, enn misie, li pa gagn drwa donn lame enn madam, exsepte si so mahram, swa so mama, so madam, so boubou, enn lot kiksoz. Koumsa mem enn madam, li pa gagn drwa donn lame enn zom etranze, exsepte so mahram. Alor, se pou sa ki nou pe dir, enn frer kan zwenn enn frer, oubien enn ser kan zwenn enn ser, zot fer salam, zot donn lame, avan sa de lame la separe, ser frer ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Rabbul Alamin pardonn sa de mizilman la. Pa atann zis dan masjid kan mo zwenn mo frer, bann mousalli, oubien bann ser kan vinn leson, li zwenn bann ser, se de la ki pou met li an pratik. Wi, isi la ena pli boukou mizilman, nou kapav donn lame pli boukou, nou gagn pli boukou rekonpans. Li bon, alhamdulillah. Me selman pa atann lor lokazion. Kouma mo al lakaz, mo zwenn mo papa ki ena iman, mo frer, mo djadja, "Assalamu alaykum," donn li lame. Rod sa pardon la lakaz li. Rod dan masjid, rod dan lakaz. Mo pe sorti lor sime, mo zwenn enn frer ki ena iman, li lot kote sime. Mo'nn gagn sa mesaz la la. Ki mo les sa traverse? Mo perdi sa rekonpans la? Non. Mo sot sime, mo ale, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Mo donn li lame. Kapav li, li pa kone kifer mo'nn sot sime. Me selman mo'nn aprann mwa, mo bizin sa rekonpans la la. Mo fer tou fason afin ki mo gagn sa rekonpans la. Ninport kot sa mo zwenn enn mizilman, mo konn li, mo pa konn li, mo fer li salam, mo donn li lame. Enn misie li donn frer la lame, enn ser li donn ser la lame. Koumsa mem, dan nou travay, nou ena bann koleg ki ena iman. "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Donn li lame. Toulezour, donn zot lame. Rod sa rekonpans la. Rod sa rekonpans la. Enn aksion leze, sinp, me get so rekonpans, frer ser an Islam. Pena pou depans lesans pou gagn sa la. Pena pou al aste ihram, pena pou aste tiket avion pou al Umrah oubien Hajj. Pa bizin bril lesans, pena pou depans lenerzi pou fer sa aksion la. Volonte. Kouma mo pe sorti, tou bann frer mo zwenn, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Donn li lame bien koumsa. Avan sa lame la separe, Allah fini pardonn mwa. Si mo pe donn mo frer lame koumsa, oubien mo ser lame, mo leker nek aret enn kou. Mo'nn mor enn zoli aksion, wi. Enn zoli aksion. Enn zoli aksion. Toulezour nou gagn, nou kapav, nou bizin met sa aksion la an pratik toulezour. Toulezour. Dan mo lakaz mem, dan mo vwazinaz, dan masjid, ninport kot sa mo zwenn enn mizilman, donn li lame. Sa deziem aksion ki merit pardon. Trwaziem aksion, se fer enn bon aksion apre enn pese. Si mo arive fer enn pese avek mo lame oubien avek mo lalang, sakenn konn li. Kouma mo realiz sa, deswit mo fer enn bonn aksion. Ranplas li par enn bonn aksion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir a Muad radiyallahu anhu dan Tirmizi, li dir li, "Ittaqillah haythuma kunta." Li dir li, "O Muad, gagn taqwa Allah, pe inport kot sa to ete." Taqwa, touletan nou tann dir taqwa, taqwa, bizin ena taqwa, bizin ena taqwa, bi de roza se taqwa. Li bon. Si nou pou demann enn dimoun, ki vedir taqwa? Li pou dir nou lafreyer. Ok. Me vre definision de at-taqwa, se ke mo met enn baryer ant mwa e pinision Allah. Mo met enn baryer ant mwa e pinision Allah. Mo pou bann kamarad, bann la dir mwa koumsa, bann la pe fime, bann la dir mwa, tiens, nou fer travay, bann la pe fime, dir mwa, nek kri sa dam, vinn nou, vinn nou. Sa se enn prev taqwa. Mo res lwin avek pinision Allah la. Mo res lwin avek bann aksion ki haram. Koumsa mem dan travay, si pa kapav ena enn fet kiksoz, bann la pe partaz labwason alkolik. Dir mwa pa pe, zot dir, nou pa pe dir ta bwar lalkol la, lasante sa. Dir non. Mo pa bwar sa. Sa se enn prev de taqwa. Ant mo portmone e mo lame la, mazinn Allah. Ninport kot sa mo ete, frer e ser an Islam, mo kapav dan masjid, mo kapav alamezon, mo kapav tousel dan mo lasam, oubien mo kapav dan enn lot pei, kone Allah pe trouv mwa. Pa zis dan masjid ki Allah trouv mwa. Pa zis kan mo al fer Umrah oubien Hajj dan Arafat ki Allah trouv mwa. 24/7, Rabbul Alamin, li trouv mwa. Tou bann aksion ki mo fer, li trouve, li kone, li tann tou, frer e ser an Islam. Touletan viv avek sa mindset la. Sa parol ki mo pe al dir la, eski ena satisfaksion Allah ladan oubien Allah ankoler? Panse apre mo koze. Sa travay ki mo pe al fer dan kelke minit la, eski Allah pou kontan sa ou pa? Pans sa, apre mo fer li. Parski kifer, Allah pe trouv mwa dan tou sirkonstans ki mo ete. Mem dan mare nwar, lor lamer, sa peser ki pena nanye avek li, pena enn gop, pena nanye la. Tou seki li pe fer, Allah pe trouv li. Si li dezobeir Allah laba, Allah trouv li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Muaz, gagn taqwa Allah, ninport kot sa to ete. Answit li dir li, "Wa atbi'i sayyi'atal hasana." Li dir li, fer enn bon aksion apre ki to finn arive komet enn erer. Ninport ki erer mo'nn arive fer, frer e ser an Islam, mo'nn kone seki mo'nn fer la pa korek, mo'nn al mal parl avek sa dimoun la, mo'nn al lev lavwa avek li, oubien kapav mo'nn al koz enn move koze avek li. Dan ninport ki fason, nou pa la pou al liste pese. Kan mo'nn fini fer sa, mo'nn kone, fer enn bonn aksion. Kapav ti enn larzan donn enn dimoun, oubien mo donn lame enn frer, mo fer li salam, oubien mo fer de rakat namaz, oubien mo al fer enpe lektir Koran, ninport ki bonn aksion ki ena, kan mo'nn fer enn pese, mo fer li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Tamhuha." Li dir nou koumsa, sa pou efas li. Sa move aksion ki mo'nn fer, an retour mo'nn fer sa bonn aksion la, sa bonn aksion la, ser frer e ser an Islam, li pou efas sa move aksion, sa pese ki mo finn fer la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." E azir bien anver bann dimoun. Sa se konsey ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn a le sahabi Muaz radiyallahu anhu. Li dir li, "O Muaz, gagn taqwa Allah, ninport kot sa to ete, e fer enn bon aksion apre ki to finn arive komet enn erer, ranplas li par enn bonn aksion." Poukwa? Li dir, sa pou efas li. Sa bon aksion la, li pou efas sa erer ki to finn fer la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir Muaz radiyallahu anhu, li dir li koumsa, azir bien anver bann dimoun avek enn bon karakter. Avek enn bon karakter. Lot mwayin, kouma nou gagn pardon Allah, se koz bien avek bann dimoun. Dir bann bon parol. Pa ofans dimoun, pa zour dimoun, pa fer ghibat, pa fer namima. Koz bann bon parol avek bann personn, ki li swa enn mizilman oubien enn non-mizilman. Enn mizilman, touletan li fer zefor afin ki li pronons bann bon parol, non pli li pronons bann move parol. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Inna min mujibatil maghfirah." Li dir nou koumsa, parmi bann kiksoz ki nesesit le pardon, ki sa personn la li fer, li merit gagn pardon Allah, li dir, "Badhlu salam wa husnul kalam." Li dir nou, se fer salam e koz bann bon koze. E koz bann bon koze. Se pou sa, dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Al-muslimu man salima al-muslimuna bi lisanihi wa yadihi." Li dir nou, enn mizilman, parmi bann bon kalite enn mizilman, se ke bann leres mizilman, zot an sekirite avek so lalang e so lame. Sa se parmi enn zoli, enn gran kalite ki ena, ki bizin ena dan mwa enn selwi ki ena iman. Se kwa? Dir bann bon parol. Si mo pena okenn bon parol pou mo dir, ki mo bizin fer dan sa ka la, frer e ser? Se ki mo res trankil. Res trankil. Koz tigit, me selman koz sa ki bon. Koz tigit, me selman koz sa ki bon. Si pena koze, ki mo fer? Ki Lislam finn ansegn mwa? Res trankil, pena pou dir nanye. Mem dimoun la kapav panse mo arogan, pa fer nanye. Me selman kan mo pena koze, mo res trankil. Enn mizilman, li pa gagn drwa enn personn ki vilger. Li gete tann zoure dan so labous. Ler zwenn li koz avek li, li bizin pe koz enn trwaziem dimoun. Ler zwenn li, ler koz avek li, li pe diskit foutbol. Nou tann li sipa li pe zour so madam, li pe zour so bann zanfan. Zis bann move parol mem ki sot dan so labous. E seki sagrinan, li apel Muhammad, li apel Ibrahim, li enn selwi ki ena iman. Vilin sa. Eski nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou model, meyer insan, eski sa model la, li ti pe zour dimoun? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe maltret, li ti pe ofans dimoun? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe zour so madam? Li pa ti koumsa. Li ti enn personn ki dou. Li ti enn personn ki touletan li bizin, li ti enn personn ki touletan li ti pe koz bann bon parol avek bann dimoun, ki li swa enn mizilman oubien avek enn non-mizilman. Donk, mwa enn selwi ki mo pe dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo profet sa, mo profet, mo model. Kouma mo bizin koze? Parey kouma li pe koze, oubien mo koz bann parol ki pe fer Seytan kontan? Pena dout, nou bizin esey fer nou zefor pou imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan bann parol, dan fason ki li ti pe koz anver bann dimoun. Kanta lot fason, e dernie fason, nou terminn nou la pou azordi, se azir bien anver bann zanimo. Azir bien anver bann zanimo. Raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, se enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari e Sahih Muslim. Dedan, li dir nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, enn fwa, pandan ki enn personn ti pe marse lor enn semin e ki li ti pe gagn extra swaf. Enn dimoun ti pe marse enn fwa lor semin, li ti pe gagn boukou swaf mem. Boukou swaf. Hadith la kontigne, li dir nou, sa personn la finn trouv enn pwi. Li finn trouv enn pwi. Ki li finn fer? Li finn desann dan sa pwi la e li finn bwar delo. Telman li pe swaf, Linn aksepte desann dan enn pwi, li bwar delo, li pas so laswaf. Al konpran ki kalite swaf sa. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, answit, li finn sorti. Kan li fini bwar, ki li pou fer? Li sorti. Li sorti depi pwi la. Kan li finn sorti, li finn trouv enn lisien pe respir avek difikilte. Li pe respir for, for. Kan lisien galoupe, ale vini, ale vini, ale vini. Nou kone kouma li respire. So lalang sorti, li koumans, kouma nou dir, li koumans hanpo, savedir li ronfle. Sa lisien la ti pe respir parey, avek difikilte, e li ti pe les later imid, telman li pe swaf. Telman sa lisien la pe gagn swaf, li pe respir avek difikilte, e bann later ki mouye enn tipe, kouma dir bann labou, ki ena enn tipe delo ladan, li ti pe pas so lalang lor la. Sa kalite swaf la, sa lisien la pe gagne. De la, kan sa personn la, li finn trouv sa lisien la dan enn leta parey, li finn koz avek limem. Li dir, sertennman, sa lisien la pe gagn swaf, parey kouma mo ti pe gagn swaf. Parey kouma mo ti pe marse lor sime. Telman mo ti pe swaf, mo'nn aksepte desann dan enn pwi, apre mo resorti. Sa lisien la, li pe gagn swaf parey. Li dan mem leta ki mwa. Samem ki li pe respir avek difikilte e li aksepte les bann later imid. Dimoun inn fini konpran sa. Li'nn gagn raham lor sa lisien la. E lisien, se enn zanimo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, si dan lakour enn selwi ki ena iman ena enn lisien, toulezour enn montagn Ouhoud rekonpans diminie pou li. Selwi ki swagn lisien, toulezour, san eksepsion, bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou enn montagn Ouhoud rekonpans diminie pou sa dimoun la. Eksepte trwa kondision. Lisien lasas, lisien pou vey zanimo, avek lisien pou vey bann patiraz. Selman sa trwa la osi, ena bann inplikasion ladan. Sa, an pasan, pa nou size. Zis pou fer nou realiz sa zanimo la so plas la, enn lisien. Enn kreatir parey sa lisien la, sa dimoun la gagn raham lor li. De la, sa personn la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li finn desann dan sa pwi la. Sa pwi ki li finn bwar la, li desann ladan mem enn deziem kou la. Pa pou li la, pa pou pran delo pou li, me pou sa lisien la. Pou sa lisien la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, sa personn la finn desann dan sa pwi la e li finn ranpli so khouf avek delo. Khouf, se enn soset an lapo. Savedir kan nou met delo ladan, li pa koule. Sa personn la, inn ranpli sa soset an lapo la, sa khouf la, avek delo, e li finn tini li avek so labous ziska ki li finn mont lao. Kan li fini met delo ladan, li pa pou kapav trap sa dan enn lame, li mont lot kote. Li met sa dan so labous. Pou kisannla la? Pou sa lisien la. Samem lisien ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, si ena sa dan to lakour, apart sa trwa eksepsion la, toulezour enn montagn Ouhoud diminie dan to kont. Eski mo ena sa kantite la, mo frer? Sa kreatir la, la, sa lisien la, dimoun la met sa dan so labous, li monte ta. Li monte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, li finn tini li avek so labous ziska li mont lao, e li fer sa lisien la bwar. Kouma li monte, li donn sa lisien la bwar. La ilaha illallah. Enn kreatir haram sa, lisien. Zis par sa aksion la. Zis par sa aksion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, fashakarallah. Allahu jalla wa ala finn et rekonesan anver li. Allah rekonesan anver mwa, samem boukou. Nou pa pe dir sa bef kourbani la, hein. Nou pa pe dir sa mouton, sa bouk ki nou pe al koupe zour kourbani la, donn li manze, bwar, kares li, azir bien, fit kouto bien. Non. Respe, azir bien anver bann zanimo, pa zis kourbani. Li pa zis lor sertin bann zanimo. Dime enn pov, li dan enn trou, li pa pe kapav sorti. Se nou devwar tir li. Dime enn pov inn blese, oubien li pe swaf. Se nou devwar antan enn selwi ki ena iman, nou donn li delo bwar. Manz li, swegn li, gard li, sa ki pa gagn drwa, vann li, tousala, sa pa gagn drwa. Me antan sa pork la, enn kreatir Allah. Sa lisien la, enn kreatir Allah. Allah ki'nn kre li sa. Sa dimoun la inn azir bien ar li, inn donn li delo bwar, Allah finn et rekonesan anver li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فغفر له", e Allah finn pardonn li. Subhanallah. Get ki aksion, get ki kreatir fer sa personn la gagn pardon Allah ta. Enn lisien. Enn lisien, li donn li bwar delo. An retour, Allah pardonn, rekonesan anver li, Allah pardonn li. Si mo trouv enn lisien pe vinn devan laport, li pe rod manze, bwar, oubien li pe swaf, donn li manze, se ena. Donn li delo. Pa labitie li, va dir pou li vinn res kot mwa, li asiz kot mwa, li res dan mo lakour, sa lot kiksoz. Me si li dan difikilte, mem enn sat, ninport ki zanimo ki dan difikilte, li pe gagn swaf, li pe gagn fin, ki nou devwar antan enn selwi ki ena iman, azir bien ar li. Par donn li delo si li pe swaf. Azir bien ar li. Par donn li manze si li pe fin. Non pli, si pa ed lisien sa, manz kat sink kout ros. Ena dimoun sa, li trouv sa, li kontan avoy kout ros. Si pa lisien avoy kout ros, si pa lot. Non. Azir bien anver zanimo. Si anver zanimo, Lislam finn ansegn nou pou azir sa kalite bien la, be anver nou frer ki ena iman, kantite bien nou bizin pli azir alos. Eski nou pe azir selman? Eski nou pe azir bien anver bann ki ena iman? Sakenn parmi nou rann noumem larepons. Hadith la kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn demann li, dir li, "Ya Rasoul-Allah, eski nou ena rekonpans a gagne si nou donn a bwar a bann zanimo?" A bann zanimo, pa zis lisien la. "Ya Rasoul-Allah, si nou donn bann zanimo, ninport ki zanimo, enn poul, enn kanar, kabri, bef, mouton, mem enn pork, kouma nou dir, si nou donn bann zanimo la bwar, eski nou pou gagn rekonpans?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn bann la, li dir zot ena rekonpans pou sak kreatir vivan ki zot donn pou bwar delo. Ninport kisannla ki nou donn zot delo pou bwar, ena rekonpans ladan pou nou enn selwi ki ena iman. Pou azordi, sa dernie fason, kouma nou gagn pardon Allah, se azir bien anver bann zanimo. Se sa nou leson pou seswar. Inshallah, lot zedi, nou pe kontigne nou deziem sesion. جزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.